Hi friend, jotono lamsugo ketal video tini video wngkha kaisa khobor obo wngkha chwla khoroksa 18 years tei bwrwi wngkha chiraita kuhui bwsa 5 year ta abo wngkha kaisa tamhinai thatoya kokrok tei ko ang first khnapura amtui shocking wngwi thangka ta o tamo mwchangya srangya amtoro wngwi tonglaikha swngcharba belai mwchangya wngwi tongkha bele ogya kok tabuk example ta iko tamhinai nongno kaisa photo phono gano a photo bai norok compare khladi ta abo wngkha ogya kok chwla hingke 18 year to busuk tor busuk lok busuk tor norok saino mana example norok phono ka 18 year hingke amsuk tor to chwla hingke kok ta bwrwi chira hingke 5 year 5 year hingke busuk sikon norok saimana absuke compare phono ka nongno 5 years chirai bo nasari pori tongta light tamina thanai 18 tariko unguta amti hingke kokoi busa je gothona no bini amano saya tongkhata light busuk din kham to saimya light 12 din eba 15 din kakhana tahon ba bini amano saya ta tapono bini ama saiman kata ri supro rogo bini ma saimanai afur je kom bini ma je bwrwi bini ama ta kokoi busan bini ama je kom joli jakha je kom amsike lasi mungo phakyablaina bwrwi borok ba amsike tawke joli mung phuno kata tabo kokoi busa hingke lumjak ta bini sori hamye ngi tongkhata tabo hingke kokoi busa jibi hospital ta nga ochla hingke je ochla re phane hingke bo hingkai onyo jaga kharjak ta sam khlaina thangpo onyo jaga ambagai botao phaya bota ochla hingke je kokoi busani je tabo bini ama sai tongmani hingke je chlano ochlano tabo bono punishment eba jail rina musungota bini busano khlaimani amteni bagai awon bagai tabo jail 20 year rok 30-40 year pura forever ni bagai ta bini ammo bile wan jagota bini ammo bile khela jagota tabo para amchai rok khnai thamai ngla sia daba tabo khobor se kai thanga hingke ba haringka chikon se bini kokti khnalai dep khaijagai ang tini ma phaigaji osoranyo osola sakangka bonai hinai tongpo tei osorai boana sakangka ang bogonai kirijagi sarai ai post tongjak sabai thangnai sukuban dino ka ana saikhana sa boni pen dogo bo libi lagai rok mankha ang buma ba sunai ba ngata mo himani kesang gon saungkang hakena tongjago omo tikutung rok bai sui ke sapa budarok puloi engka sakan nijero bonjaro hamgangka prote sengka tamung ko bosawo jo sukuban dino bokhrok thokphule khalaina naipuro amanda darale ano telangai antopol khage jaronan telangai doga sawi pen khogoi mai khlaiyon chau